es de los hermanos que llegando se duermen, porque es el único lugar donde creo que la conciencia los deja tranquilos, en la casa de Dios, porque en la casa tienen insomnio. Entonces llegando, me acuerdo que estaba sentada por ahí, el tema ni era sobre el dinero, se durmió, y cuando yo hice una pregunta, me acuerdo que se puso de pie, despertó así y dice, yo doy 10, yo doy 10. Le digo, bueno, anótenle 10. Pero no estábamos hablando de dinero, yo creo que, o a lo mejor venía de alguna iglesia donde hablan mucho de dinero. Aquí casi no hablamos de dinero. A la gente adulta no hay necesidad de hablarle mucho de dinero. La gente adulta está consciente de muchas cosas. Con todo y eso, y para los varones que estuvieron ahí en la reunión de varones, pues van a decir, híjole, pues ya me lo sé, porque voy a medio repetir lo que dije allá arriba, porque hay reunión de varones a las 8:30, varones, vengan. Hay gente que paga por ir a una conferencia. Yo no entiendo, pagan 400 pesos para ir a escuchar a Miguel Ángel Cornejo o para ir a escuchar a no sé quién, y la gente va y paga, y no minimizo sus conferencias, pero nada que ver con lo que sale de la palabra de Dios. A veces es, no sé, flojera, desidia, pero yo los animo a que vengan porque estamos tocando el tema de las finanzas. El asunto de las finanzas es un tema bastante serio y bastante delicado para todos. Yo quiero preguntarles en esta mañana, ¿qué tanto gira la vida en relación al dinero? ¿Qué porcentaje de la vida gira en relación al dinero? ¿Un 10%? ¿Un 20%? ¿Un qué? Un 90 y tantos por ciento gira alrededor del dinero. Oiga, ¿y debería de ser así? No, ojalá no, pero así es. Nos guste o no, así es. Y los mexicanos tenemos frases célebres, tristes, pero célebres y muy reales. ¿Cómo dicen? ¿Con dinero? Qué feo, ¿eh? Con dinero baila el perro y sin dinero no baila el perro. No, la gente dice, con dinero baila el perro y sin dinero bailas como perro. Mucho de la vida gira alrededor del dinero. Muchas de las quejas generalmente, si usted viene en el taxi, en el micro, en lo que usted venga, la mayoría de la gente, la queja más recurrente en términos generales es en relación a la economía. No alcanza el dinero, la economía está difícil, la situación está grave, no sé qué va a pasar en el mundo, etcétera. Ya se va a acabar el petróleo. Hermano Javier, ¿dónde está hermano Javier? ¿Sí se va a acabar, hermano? Gracias, hermano, porque ya me dijeron que 6 años y se acaba el petróleo. Y todo gira en relación al dinero. Por eso, hermanos, vamos a hablar de esto enfocado hacia el asunto del hogar, porque mucho de las finanzas se deciden en el hogar. Ahí en el hogar es donde usted triunfa financieramente, o ahí en el hogar es donde usted truena financieramente. Mucho de las finanzas se determinan ahí en el hogar. Ahora, no es un tema antibíblico, es un tema 100% bíblico. Incluso creo yo, y lo creo sinceramente, las finanzas es una responsabilidad que Dios nos ha encomendado a nosotros. Sí es cierto, nuestro Dios suplirá todo lo que nos falte. Así dice la Biblia, amén. Bueno, así cantaba Blanquita ahorita.
Dice la gente, si Dios dio a su Hijo, ¿a poco no nos va a dar todas las cosas? Si alguien da a su Hijo, ¿qué me puede negar? Y es cierto. Si Dios dio a su Hijo por mí, seguramente suplirá todas mis necesidades. Es cierto lo que decía David, joven fui y he envejecido y nunca he visto un justo desamparado, ni su descendencia que mendigue pan. También es cierto lo que dijo Abraham, Dios proveerá. También eso es cierto. Con todo y eso, hermanos, es nuestra responsabilidad. Dios provee, pero Dios no va a venir a administrarnos las finanzas. Él ya nos dio la capacidad, la inteligencia, la sabiduría, el sentido común, la prudencia, el tacto, como usted quiera llamarle, para poder administrar las finanzas. Y las finanzas en cada familia deben ser buenas. Debemos vivir en números negros. Decía mi hermana, por un tiempo fue tesorera de la iglesia allí en Kansas, y ella en una junta me acuerdo que les dijo, por favor cuiden sus finanzas, ¿cómo van a tener para la obra de Dios si toda la vida están endrogados? Claro que a muchos no les gustó, pero les dijo algo muy real. Dice, de repente nos piden para la obra de Dios, para alguna actividad que tenga que ver con la obra de Dios. No hay, nadie puede, porque todo mundo está endrogado hasta el cuello, porque no viven en números rojos, viven en números morados. La economía familiar debe ser buena. Debe estar lo más sana posible, porque entonces nosotros podemos apoyar la obra de Dios. Porque entonces nosotros podemos darle al que necesita, porque entonces nosotros podemos vivir más decorosamente. Y eso es importante. Siempre me ha llamado la atención Proverbios 27, 23 y 24, lo hemos leído, pues si yo digo 1000 veces, a lo mejor no exagero, después de más de 30 años, pero es un pasaje muy bonito, Proverbios 27, 23 y 24, si nos lo quieren poner en la pantalla, por favorcito, se los agradezco. Proverbios 27, versos 23 y 24, ese es un texto, un pasaje que debemos mantener en nuestra mente. 27, versos 23 y 24, si lo tenemos, decimos amén. A ver, hijo, ¿sí? Ok. En lo que algunos lo encuentran todavía. Muy bien, en lo que aparece ahí yo le hago una pregunta, ¿cómo andan sus finanzas? ¿Bien? ¿Más o menos? Los tiempos, pues yo ya ni sé. La gente dice que cada día estamos peor, yo veo que no. Yo vivo mucho mejor de lo que vivían mis abuelos. Vivo mucho mejor de lo que vivían mis padres. Y veo que mis hijos viven mucho mejor de lo que yo vivía cuando yo tenía su edad. Entonces no entiendo por qué la gente dice es que los tiempos antes eran mejor. Yo no veo eso. Yo veo que estamos viviendo buenos tiempos. Que no sepamos administrar lo que Dios nos da, ese es otro detalle. Muy distinto. Bueno, si no parece, lo leemos. Ahí viene ya. Se movió tantito, no sé. Muy bien, ahí lo tiene usted.
Muy bien. Miki, ¿quieres leerlo, por favor? Sí. Sé diligente en conocer el estado de tus ovejas y mira con cuidado por tus rebaños, porque las riquezas no duran para siempre y será la corona para perpetuas generaciones. Muy bien. Sé diligente en conocer, ahí está. Sé diligente en conocer el estado de tus ovejas. Traducido para mí es, échale un ojo a tus finanzas. ¿Cómo van tus rebaños, tus finanzas? ¿Vas ganando, vas perdiendo? ¿Cómo van? Mira con cuidado por tus rebaños. Me llama mucho la atención, siempre me ha llamado la atención la frase que sigue del verso 24, porque las riquezas no duran para siempre. No hay algo, hermanos, que humanamente dure para siempre. Aún los grandes imperios se acaban. ¿Quién iba a imaginar que, por ejemplo, un día el imperio romano se iba a terminar con toda su grandeza, con todo su esplendor? Y es increíble cuando uno está ahí en Roma y uno puede ver la ruina de lo que eran los palacios de los Césares, y uno dice, en aquel tiempo, ¿quién se iba a imaginar que los palacios de los Césares se iban a convertir en ruinas? Sería como pensar que la Coca-Cola va a tronar. Dijo alguien, mientras existe el mundo existirá la Coca-Cola. No necesariamente. Nadie se imaginó que los Césares iban a acabar en la ruina y bueno, ya no existen. Nerón ya no existe. Ni siquiera el nombre, porque ya los únicos Nerones que yo conozco, algún perro, Nerón, pero yo nunca he conocido un Nerón González o un Nerón Pérez, no. Entonces las riquezas no duran para siempre. Ahora, cuando habla de riquezas no se refiere, pero eso le habla a los ricos. Sí, a los ricos. Levanten la mano los ricos. Ya ve, ahí andamos. Bueno, levanten la mano los millonarios. Hermanos, es tan distinto. Cuando decimos, a ver, levanten la mano los ricos, no, pues yo no. Usted no, somos ricos. A lo mejor no somos millonarios, pero ¿de veras le gustaría ser millonario? Bueno, a lo mejor sí hubo alguno sincero que dijo, yo no, yo, por ejemplo, a mí no me gustaría ser millonario. Me hubiera gustado ser hijo de millonario, porque los millonarios trabajan mucho, se hacen viejos rápido y los hijos se dedican a gastar con el sudor de su frente lo que el papá hizo con el sudor de su frente, así que está mejor ser hijo de millonario. Pero somos ricos, y cuando dice ahí porque las riquezas no duran para siempre, no se refiere específicamente al dinero, se refiere a todas aquellas cosas en las que somos ricos y no sabemos o no lo valoramos y no lo administramos y se pierde. Vamos a hablar acerca de finanzas. Y yo quise titular el tema, un tema así, si usted quiere, ¿cómo ahorrar sin hablar de dinero? Porque generalmente cuando, hermanos, tenemos que ahorrar, ¿qué dice la gente? ¿Cómo voy a ahorrar si no me alcanza ni para ahorrar? Si muy apenas me alcanza para ir al día y todavía pretenden que ahorre. ¿Sí? ¿Sí? Tenemos que aprender a ahorrar, hermanos, sin hablar de dinero. De hecho, quien no aprende a ahorrar sin hablar del dinero, nunca tendrá dinero para ahorrar. Hay principios que son principios básicos. Muchos de ellos los saqué de la mujer virtuosa. La mujer virtuosa es un ejemplo de finanzas sanas.
Hay allí en Proverbios 31, no necesitan buscarlo. Hay en Proverbios 31 varios versículos que nos hablan, nos dan un ejemplo claro de cómo alguien puede ser próspero financieramente, ahorrando, sin necesidad de hablar de dinero. Esto que yo voy a decir es importante. Acuérdense que hace unos días yo les dije algo. Y si no se los digo yo, alguien se los va a decir y algún día lo vamos a vivir. Cuando llegue la vejez vamos a necesitar 3 cosas. Un buen amigo, salud y dinero. Si la vida los sorprende y usted y yo nos hacemos viejos y no tenemos por lo menos un amigo y no tenemos salud, y a eso le añadimos que no tenemos dinero, yo le digo de antemano, su vida, su vejez y la mía van a ser situaciones muy tristes, situaciones muy dolorosas, de soledad porque, bueno, no hay amigos, de dolor porque llega la enfermedad y de desesperación y de una dependencia que duele mucho en la vejez porque no hay recursos. ¿Por qué? Pues porque hay que estar esperando a ver si el hijo se acuerda, hay que estar esperando a ver si la hija se acuerda, hay que depender de todo para pagar el recibito de la luz, hay que depender de todo, y hay infinidad de gente que llega a una edad en la vejez en la que, bueno, la vida es triste porque no pensaron a futuro, pensaron que todo era ahorita. Así que hablar de esto, hermanos, es importante. Yo quiero, sacados de la Biblia, desde luego, darles algunos consejos básicos. Me dijo un doctor el viernes, un médico ahí en Veracruz, en el hospital regional, el viernes que fui a dar una conferencia al hospital. Y cuando terminé me dijo algo que me llamó la atención, me pasó y me dijo, ¿le puedo decir algo? Le digo, sí señor, dígame. Dice, fíjese que yo entiendo todo. De veras entiendo todo. ¿Sabe cuál es mi problema? Le dije, no. Dice que una vez que salgo, no pongo en práctica nada. Ese es el problema de la mayoría de nosotros. Nuestro problema no se llama ignorancia, falta de conocimiento. No, él dijo bien. Dice, yo entiendo todo lo que usted acaba de decir, yo lo entiendo perfectamente. Mi problema es que el día de mañana se me olvida todo y me llamó la atención y no lo pongo a la práctica. Hermanos, si lo que vamos a decir hoy no se va a poner en la práctica, Andy, ¿qué sentido tiene? Pues no tiene ningún sentido. Y ustedes están ahí en esas bancas duras y yo aquí estoy parado, ustedes oyéndome y yo gastando saliva para que mañana todo siga igual. No tiene sentido. La Biblia dice, sean no solamente oidores olvidadizos, sino hacedores de la palabra, es decir, lo que escuchan, pónganlo en la práctica. Y eso es importante. Algo que quiero que sea como un consuelo, y lo digo de corazón, el asunto de las finanzas, y lo dije en la primera, hace 8 días, nunca es tarde. Nunca es tarde. Porque la gente grande, ya grande, dice, no, pues es para los muchachos que empiezan. Pues yo ya qué. No, nunca es tarde. Muy bien. En una ocasión el Señor Jesucristo alimentó a 5,000. ¿Sí han leído en la Biblia eso? ¿Con cuánto? ¿Cuántas toneladas de peces? ¿Y cuántas toneladas de pan?
Casi nadie sabe si eran 5 panes y 3 peces o 5 peces y 3 panes. Alimentó a 5,000. A ver, dijeron los discípulos: Señor, la multitud tiene hambre y es tarde para que coman. Jesús le dijo: pues denles ustedes de comer. Porque ellos le decían: pues tú eres el maestro, vienen a verte a ti, soluciona tú el problema. Jesús le dijo: no, ustedes denles de comer. Señor, pero ¿de dónde podríamos sacar para darle a comer a esta multitud? Es demasiada gente. A ver, indaguen quién trae algo por ahí. A ver, quién trae lonche, lo vamos a compartir. ¿Qué cree? Como siempre, nadie lleva y todos van esperando que alguien lleve. Hay mucha gaviota, ¿eh? Un niño. ¿Quién llevaba? Ya lo leyó la hermana. ¿Qué llevaba, hermana? 2 peces y ¿qué? 5 panes. ¿Quién lo llevaba? Un niño. ¿Y los adultos? Ahí estaban ahí. Con esos peces y esos panes Jesús hizo maravilla. A ver, que se recuesten todos y luego a repartir. Y empezó a repartir. Y sacaban, y sacaban, y sacaban, y sacaban, y sacaban, y no se acababa, y sacaban, y sacaban, y no se acababa. Alimentaron a los 5,000, sin contar a las mujeres y a los niños. Y una vez que alimentaron a toda la multitud, vino un asunto interesante. Sobró comida. Fíjese, sobró comida. Y esa comida que sobró, ¿qué le hicieron? No pasó lo que pasa en su casa y en la mía. ¿Qué pasa cuando sobra el arroz? ¿Qué pasa en la mayoría de los hogares cuando sobra tantito arroz así? Hermano Chelo dice: lo guardan. Es tan poquita la gente que lo guarda. Esto nos lleva, hermanos, al primer punto, obviamente sustentado con esa porción de la Biblia que habla de la alimentación. El primer punto es exactamente ese. ¿Quieres ponérmelo? Ok. Tenemos, hermanos, y esta es una frase muy dicha en las empresas, en las compañías, pero tenemos que optimizar los recursos que Dios pone en nuestras manos. ¿No les dices así a los trabajadores, Andy? Señores, necesitan optimizar los recursos. Los que van a darles cursos de calidad y todo eso, señores, no podemos salir adelante, la empresa no va a salir adelante si no aprendemos a optimizar los recursos. Yo les pregunto a los petroleros que están aquí, que son petroleros jubilados, hace años, ¿cuánto se desperdiciaba y se tiraba en petróleos mexicanos? Era una grosería. Ver que mandaban a una cuadrilla a mover 100 ladrillos, y lo digo porque me tocó verlo, a una cuadrilla para mover un montoncito así de ladrillos, y todavía hacían mano cadena. Así se formaban, ahí te va, una cuadrilla. ¿Tienen ustedes idea lo inmensamente ricos que seríamos los mexicanos si desde en aquel tiempo se hubieran optimizado los recursos? Poza Rica estaría pavimentado con calles de oro. Pero hubo derroche de recursos. Ok, no podemos arreglar Poza Rica, no podemos arreglar el mundo, no es nuestro problema. Lo que sí podemos arreglar es ¿qué? Nuestra casa. Lo que sí podemos arreglar es nuestra familia. Donde sí tenemos toda la autoridad de cuidar esto es en nuestra propia familia. Y el primer punto
para una finanzas sanas es eso, hermanos, optimizar los recursos. Voy a decir cosas muy sencillas, que hasta les van a parecer, pero son importantes. No desperdicie nada. No estamos hablando de dinero, estamos hablando de recursos. No desperdicie. Algo tan sencillito, lo puse como ejemplo ahí otra vez. Hoy muchos comemos aquí, gracias a Dios, pero mañana lunes, pues Rosemil va a preparar mole. Generalmente uno no se acaba todo el mole, ¿o sí? Generalmente sobra. Y a ese mole, hermana Mónica, ese mole que sobra generalmente, ¿dónde termina? Muy bien. Eso se llama optimizar los recursos. Muy bien. Sobró tantito mole. Oye, ¿qué tanto? No. Además, a mí no me gustan las comidas repetidas ni de un día para otro. No, fíjate. Me declaro culpable. Optimizar los recursos sería, bueno, y dice Gerardo, ¿y mañana qué vamos a comer? Y Rodemil dice, pues enmoladas. Y Gerardo dice, ¿enmoladas? Sí, enmoladas. Y nomás hay enmoladas. Eso se llama optimizar los recursos. Fíjese que en la mayor parte de los casos, la cuestión de una mala economía tiene que ver con las fugas. Con las pequeñas fugas que ni siquiera tiene que ver con que, se me perdieron 20 pesos, se me perdieron 100, yo aquí lo dejé, no. Con las fugas en la cuestión de los recursos que Dios nos da. Ayer les puse a los jóvenes un ejemplo. Yo espero que lo hayan aprendido. Llegamos a la reunión de jóvenes. Abrimos el auditorio. Cuando yo llegué estaban todas las luces prendidas y todos los ventiladores prendidos. Y había como 20 jóvenes. Los demás no sé dónde andaban. Ya me quedé yo pensando. Le dije, a ver muchachos, una lección objetiva. ¿Y por qué no abrimos las cortinas? Necesitamos luz, ¿por qué no abrimos las cortinas? En lugar de prender todas las luces. Necesitamos aire, ¿por qué no abrimos las ventanas? Ahí hay 4 ventiladores que no le dan a nadie, y allá hay otros 2 que no le dan a nadie, allá hay 4 focos que no alumbran a nadie, y allá otros 2 que no alumbran a nadie. Todo eso se traduce a ¿qué? Pérdida de dinero. Pero generalmente, ¿quién actúa así? La gente a la que no le cuesta. Dentro de la familia hay gente a la que no le cuesta. Los hijos se duermen con la tele prendida. Y así se duermen con la tele prendida. Si pagaran la luz, a ver si se van a dormir con la tele prendida. O sea, ¿de cuántas maneras nosotros podríamos optimizar los recursos? Antes los señores eran distintos. Ahora tampoco les pido que seamos chatarreros ni nada por el estilo. Hay gente que todo lo que esto me puede servir y va y lo amontona ahí, tiene un basurero en su casa. Pero no hablo de eso, no hablo de eso. Yo les puedo decir,
van a decir, ay hermano, pero en otros tiempos. Cuando una camisa no servía, por ejemplo, cuando vivíamos en el rancho, ¿saben qué? Mi madre sabía que ella no servía. ¿Qué creen que le quitaba? Los botones. Todos los botones. Y si el pantalón ya no servía, el cierre de los pantalones, ese se lo quitaba. Y ella tenía en un frasco botones de todos colores, de los que le iba quitando a las camisas. Cuando necesitaba un botón, ella tenía un botón del tamaño que fuera y del color que fuera, y tenía... ¿Y dónde aprendió mi madre a optimizar esos recursos? ¿Quién le dio un curso allá en la Sierra Tarahumara, alejado de la civilización? Nadie. La necesidad. Así que este es un punto importante, pero sí necesitamos llevarlo a cabo. Porque si no lo hacemos, no va a haber dinero que nos alcance. Y aunque usted tenga mucho dinero, tarde o temprano, se le va a acabar. Porque las riquezas no duran para siempre, dice la Biblia. Así que optimice recursos. ¿Es válido que el pantalón del niño mayorcito se le quede al menor? Claro. Claro que sí. La mujer virtuosa, no les voy a pedir que lo lean, la mujer virtuosa estaba preparada para toda eventualidad. Que llegaba el invierno, ella tenía para vestir a su familia, y dice, y con vestidos dobles, lista. ¿Y cómo le hacía? Optimizaba recursos. Dice, el corazón de su marido está en ella confiada, porque ella le da ganancias. Muy bien, de repente alguien puede decir, ¿y yo cómo puedo darle ganancias en la economía, por ejemplo, ayudando a mi esposo? Pues no desperdicie. No desperdicie. Yo admiro profundamente a las mujeres que se arreglan bonito y todo. Me preguntaron que si era pecado que las mujeres se pintaran. Le dije, no, es una necesidad que se pinten, es una necesidad de que se arreglen. Nosotros qué culpa tenemos. Lo que sí no concibo en asuntos de recursos es que alguien vive quejándose con el dinero, que no alcanza el dinero, que la economía llega a la luz, no tenemos para la luz, ya les cortaron la luz, y andan estirando y piden prestado porque se acabó el gas, y vienen saliendo de la estética, que porque sus chinos no les gusta y ahora quieren ser lacias. Si están batallando con una economía, ¿en qué mente cabe? Yo sé que bueno, pues los rayitos, todos se ven bonitos, pero van a pagar más de 1,000 pesos para que les cambien no sé qué. Y otro día andan consiguiendo para completarse para el cilindro de gas. Eso sí, bien guapas. Eso no es sensato. Y en ese tipo de situaciones es, sin hablar de dinero, es donde la economía se va deteriorando, y es que el dinero no alcanza. Pues no alcanza porque hay muchas fugas, porque no se está optimizando el recurso que Dios nos da. Punto número 2, si no, no vamos a acabar nunca. Minimice los egresos. Eso es importante. Minimice los egresos. Acabo de estar en un evento muy bonito. Fui a una graduación. La graduación más tierna a la que he ido en toda mi vida. La graduación. Dice que Netito se graduó. Del kinder. Bailó el vals,
Y salió bueno porque luego lo pidieron para otros que no se completaban. Y, ay, se baila bien, ya lo pidieron. Era un derroche de elegancia. Los niños, bueno, no hay problema, pues su camisita bonita, su pantalón bonito, lo pueden usar para venir a la iglesia, para ir a algún evento, pero las chiquitas, las muchachitas, eran unas princesas. Y yo con mente materialista, yo dije, ¿cuánto costó cada vestidito de esos? ¿Y cuándo se lo van a volver a poner? Y es el kinder. ¿Cómo andarán de hemoglobina esas niñas? ¿Qué les hacía más falta? ¿Cuánto dinero se fue en eso? Y es donde yo no entiendo que la gente se queja. No, es que no hay dinero. Y a veces los maestros tratan de ser conscientes. Miren, señores, íbamos a hacer un bailable, pero yo considero que el trajecito de jarocho o el trajecito de no sé qué, pues está muy caro. Entonces, y siempre sale una mamá, no, ¿y por qué? Sí, claro que podemos. Son nuestros hijos y por ellos todo, que no sé qué. Y la más argüendera es la que menos tiene. Y por ella terminan haciendo el dichoso bailable del ratón vaquero, lo que sea, y el dinero. Vea usted cómo esto es importante. La gente que menos tiene es la que más gasta. ¿Ya se dieron cuenta de eso? Por eso no tienen. Tenemos que cuidar en cuestión de egresos los centavos. Yo sé que es, ahora no, tampoco quiero que caigamos en la avaricia. No se trata de eso. Se trata de administrar correctamente lo que Dios nos da para mantener unas finanzas sanas, sino cómo apoyamos la obra de Dios, cómo ayudamos al necesitado, cómo tenemos para nuestros propios gastos. Así que optimice los recursos, minimice los egresos. ¿De veras en su casa necesita otra televisión? Levanten la mano los que de veras en su casa necesiten otra televisión. Bueno, levanten la mano los que necesitan no otra, pero una más grande. Nadie. Saben que ahora que fui al otro lado me encontré con una situación muy bonita. Tengo un sobrino, bueno, tengo un montón, pero tengo uno y él tiene sus niños y me llamó la atención. Es la única casa, creo, en muchos años donde no tienen televisión. Y entonces sí fue notorio. Yo no lo noté, quien lo notó fue Chayo. Y dice, oye, ¿te fijaste que no tienen televisión? Oye, de veras, qué raro. Pues si en todas las casas lo primerito que se ve es la tele grandota. Y después yo le pregunté a mi sobrino, oye, hijo, ¿no tienen tele? No, tío, ¿y por qué no tienen tele? Dice, bueno, es que, mire, el no tener tele nos ha traído bien. Dice, primero, no he gastado en tele. Ya es bastante bueno. Número 2, en lugar de que la tele entretenga a mis hijos, mi esposa se dedica a platicar con ellos. En lugar de que mis hijos estén enlelados viendo cualquier tontería, dice, a ellos les encanta leer. Mi hija mayor, chiquilla, dice, le encanta leer. Un asunto que me pareció a mí bastante bueno. No gaste en lo que no tenga sentido, minimice los egresos, no se vuelva tacaño, esa es otra cosa, no se vuelva avaro, no deje de comer, no porque gasto.
No compro plátanos porque si voy a tener que tirar la cáscara y eso es, tengo que minimizar los egresos. No se vuelva tacaño ni avaro, coma bien, viva bien, vista bien, pero no gaste lo que no debe gastar solo por vanidad o solo por ser como alguien. No lo haga porque eso le va a dar duro a su economía. Y después nos es fácil criticar a los que viven bien. ¿Quién sabe cómo le hará? Pregúntele. Paso número 3. Este es un asunto. Ay, caramba, el tiempo va. Haga lo más que se pueda con lo menos que se pueda. Yo nunca entenderé cómo mi mamá podía alimentar a 10 hijos. Y esto sí lo recuerdo y con algo de nostalgia. A veces la situación era muy dura, donde yo nací lo único que se da es amapola y marihuana, pero esa no se come, no se da nada más. Y maíz, bueno, pues tiene que esperar a que llueva. Yo recuerdo a mi madre yendo a arrancar las espigas del maíz, moler las espigas, y no sé qué hacía, pero hacía algo, no sé, eran como unos panecitos o era algo, no sé exactamente cómo le hacía a esa mujer para alimentar a 10 hijos, no sé. Solo sé que era como la viejita Milagros de la poesía, que hace pan de la nada. Hacer lo más que se pueda con lo menos que se pueda. Eso es punto clave en una economía sana. Por cuestión del tiempo, hermano, no me puedo extender. Número 4. Cuide la durabilidad y la calidad de sus bienes. Ahí sí me quiero detener un poquito. Cuide la durabilidad y la calidad de sus bienes. Yo les hacía una pregunta a los varones: ¿cuánto tiempo debe durar una sala, por ejemplo? ¿Cómo cuánto? Pues una sala, ¿para qué es? ¿Cómo qué tanto se puede sentar alguien como para que se la acabe en 2 años? ¿Sabe cuánto una sala que se usa bien, sabe cuánto puede durarle por lo menos? 10 años. De 10 a 15 años. De 10 a 15 años. No, hombre, en 15 años yo he estrenado 5. No, yo no. Hay gente que dice. ¿Y por qué ha estrenado? Se acabó. No se acabó, se la acabaron. Porque ahí comen, ahí cenan, el chamaco brinca, ahí se duermen y la babean, ahí se tira el chocolate, ahí se tira la sopa, ahí es todo, es el brinca de los niños. ¿Cómo le va a durar? Y cuando alguien dice: hey, no, déjalo, es niño. Mal hecho. Las cosas nos cuesten baratas o caras, se tienen que cuidar porque son cosas que Dios nos ha dado. Eso es importante. Incluso hay gente tan inconsciente, o habemos algunos tan inconscientes, vamos de visita, llevamos al hijo, y el hijo es un remolino, y agarra aquí, ya rompió algo, y el dueño: no se apure, no es niño, déjelo. Pero por dentro, condenado el chamaco: no, déjelo, pues así son los niños. Y se sube a los muebles con todo y zapatos, y usted se desespera porque la mamá, y no es para decirle: oye, hijo, siéntate con todo y zapatos, y brincando ahí en casa ajena. Y si a alguien se le ocurre decir: hijo, por favor, siéntate, los muebles no son para que andes brincando ahí. Y cuando qué delicado, si hemos sabido, ni venimos. Pues, ¿qué quiere?
Tenemos que cuidar la durabilidad de nuestros bienes, eso es importante. Los que tienen coche, cuídenlo. Mis hijos crecieron traumados con un lema: en este coche no se come. No se come. Nada. Yo tenía una ventaja. Cuando yo quería vender mis coches, sobraba quien quisiera comprármelos. Pero a ver, usted un coche, oye, te vendo mi coche. Le da asco sentarse en los asientos, porque tiene de todo. Y podríamos hablar no solo de la sala, podríamos hablar de tantas cosas. Podríamos hablar, ¿cuánto puede durar una camisa? Un hermano me dijo, esta que traigo tiene 15 años. Hace 30 años. Ahora, también el chiste es que el cuerpo aguante, ¿verdad? Para que sigan quedando, y Guti se ha mantenido. Pero ¿cuánto puede durar una camisa? ¿Por qué? Digo, a menos que sea de trabajo, la camisa del mecánico, pues tampoco podemos pedir que no se acabe. Pero una camisa que se usa normalmente, hermano Emilio, ¿cuánto puede durar? 10, 12, 15 años. Les iba a decir quién trae una camisa que tiene hace 15 años, pero saliendo todos se le van a quedar viendo mejor, ¿no? No, pero es una cuestión admirable. Ahora dicen, es que la ropa de ahora no dura, hermanos. Aún las cosas que no son muy finas duran si nosotros supiéramos cuidarlas. La señora lava, exprime. Imagínense las costuras de la ropa, y todavía, viejo, yo no tengo mucha fuerza, ¿me ayudas? Y luego ahí va el esposo, si no tiene seca. Luego la tienden para que se seque, tiempos de mayo, pero dura 4 días en el tendedero, en pleno sol. Y dice, esta mugre ropa ni sirve, tan cara que me costó, mira, ya está toda decolorada. A ver, póngase usted 4 días en el sol. Pero es Dockers, pero es náutica, de lo que la haga, si usted no cuida las cosas. Eso afecta notablemente la economía. Así que ese punto es interesante. Cuide la durabilidad y la calidad de sus bienes. Cuando usted vaya a vender su coche, es más, hay gente que está esperando que usted lo venda, porque saben que su coche está bueno. Yo les decía, los gringos ponen segundas en las ventas de patio, en las ventas de garage. Si los mexicanos pusiéramos segundas, imagínense la sala de un mexicano tradicional en una venta de patio. No, eso ya ni en terceras, ni en cuartas, no, porque... Y usted va y el gringo tiene, y usted dice, está enterito, y de veras está enterito. Nosotros somos desastrosos. Y le echamos la culpa a la mala economía del país. Pues ¿cómo? Si los tenis no son de fierro, los zapatos, pues a menos que sean de hipopótamo, para que entre más los moje, más bonitos se pongan. Pero obviamente pues tenemos que cuidarlos. ¿Vamos bien, hermanos? Pero si llegamos a la casa y no hacemos nada,
Ni mi tiempo, aquí en la iglesia. Aquí en la iglesia. Viene alguien solito a ensayar aquí y prende todos los climas. Espérate, pues, ay, ¿para qué? Pues el ventilador. Como yo no pago. En todos los sentidos. Muy bien, ya nada más nos quedan 3 puntos, pero el otro es, sea previsor, porque es mejor prevenir que corregir. Sea previsor. Eso es importante, sea previsor. ¿Qué es más fácil curar, una gripa o una neumonía? Pero nosotros, ¿qué pasa? La dejamos. Y al rato tiene neumonía y de repente no, duró como 3 semanas con gripe y luego ya. Ahí está el contacto, ahí está el contacto, ahí está el ventilador, ya no tiene clavija, tiene los 2 alambritos. Pues son temerarias las señoras, agarran un alambrito y lo meten así, y luego agarran el otro y lo meten así, y el ventilador no tiene protección, los chamacos corren, en una de tantas el chamaco va a correr y va a toparse así con las aspas de frente, en una de tantas, esos 2 cablecitos que temerariamente meten así, ahí los tienen. En una de tantas va a haber un cortocircuito, se va a quemar la tele, se va a quemar el refri, va a ser un relajo tremendo. Y luego nos quejamos. ¿Cuánto cuesta una clavija? 10 pesos. ¿Cuánto cuesta un refrigerador? Vean como no tenemos tanto derecho de quejarnos. Dios nos ha bendecido, pero nosotros no hacemos lo que tenemos que hacer. 2 cosas más y termino. Haga uso de las capacidades y habilidades familiares. Si usted quiere una buena economía, haga uso de las capacidades y habilidades familiares. Algo que me ha llamado la atención últimamente, me llama la atención poderosamente, es lo siguiente. Antes, por ejemplo, la gente adinerada tenía hijos que eran juniors. ¿Sabe que en la actualidad la mayoría de la gente que tiene negocios, ¿a quién cree que tiene ahí en el negocio despachando y sirviendo? A los hijos. A los hijos. Usted muchas veces va a ir a algún negocio donde el que atiende en el mostrador es el hijo del dueño. Si nosotros hiciéramos uso de las capacidades y habilidades de la familia, que hay dentro de la familia, nuestra economía sería mucho mejor. Pero somos bien chistosos y contradictorios, porque no tenemos dinero, pero pagamos por todo. Pagamos por todo, tenemos un pedacito de 3x3 de jardín. Digo, ¿no habrá alguien con la habilidad de usar el machete para limpiar un cuadrito de 3x3? No, nos esperamos hasta que pase el señor. Hey, ¿por cuánto me limpias? 150. 100. 120. No, bueno, 100, échatelo. Y adentro un hijote echándose a perder dormido. Ay, ¿a poco no? ¿Cuánto me cobras por pintarme las protecciones de la ventana? Y tienen 3 hijos, será mucha ciencia agarrar la brochita. ¿Y sabe qué me desespera? Que a veces la gente con menos recursos es más sangrona que la gente con recursos. Hay gente que tiene recursos, que tiene negocios y que ponen a sus hijos a chambear y andan ahí trabajando en el negocio familiar. Y muchas veces la gente con menos recursos, no, ¿cómo crees? Si mi hijo no nació para eso. ¿Estás loco? Si por eso mi hijo va a estudiar, sí, pero todavía no estudia. Ese es un problema cultural fuerte que tenemos. Muchas cosas las podemos hacer nosotros.
Pero hay gente que paga hasta para que le peguen un botón. Mal hecho. Y termino con algo que viene exactamente de la mujer virtuosa. En el hogar nadie debe comer el pan de balde. Porque así dice en Proverbios 31 en cuanto a la mujer virtuosa, no come su pan de balde. Se lo digo de otra manera, más mexicana, no es una mantenida. Así se oye más claro. Es decir, se gana lo que se come. ¿Sabe por qué en la mayoría de las familias la situación económica no es buena? Porque la mayoría en la familia no se gana ni siquiera el pan que se come. Y esto es algo que tenemos que cambiar si de veras queremos tener una economía sana. Enseñar a los hijos desde chiquitos que el pan que nos comemos tenemos que ganárnoslo. ¿Cómo? Pues hijo, tú tiras las basuras, tú haces esto, tú haces aquello. A lo mejor no se lo están ganando, porque se los vamos a dar aunque no se lo ganen, pero que ellos sientan que no son parásitos, que se están ganando el pan que se están comiendo. En este caso, la mujer virtuosa dice, no come de balde. El hijo gana su dinero. ¿Sabe cuánto da la casa? Nada. Nada. Todavía pide. Se acaba lo suyo y todavía pide. Todavía tiene antojos. Dice, no mamá, a mí se me antojan unos camarones. ¿Cómo? ¿A la qué? Oye, hijo, ¿y lo que ganaste? Ya se me acabó. ¿Y por qué no te compraste unos camarones? Ya que se te antojan tanto. Y mucha de la culpa la tiene ¿quién? Los padres. No debe comer su pan de balde. Muy bien, así como lista de mandado. Optimice los recursos. Amén. Minimice los egresos. Haga más con menos. Cuide la durabilidad y la calidad de los bienes que Dios le ha dado. Sea previsor. Haga uso de las capacidades y habilidades familiares. Y el otro no está ahí, pero es ese. No coma su pan de balde. ¿Alguna pregunta? Ya. Bueno, ya no hay tiempo ni para preguntas, ya se nos fue el tiempo. Ahora, hermanos, si vamos a salir a lo mismo, hay que ponerlo en la práctica, en la vida cotidiana. Quise compartir esto porque creo que es necesario, para nosotros como cristianos. Yo le pido a Dios que los bendiga, que les multiplique. Y yo sé que Dios suplirá todo lo que nos falte, pero hermanos, acuérdense que Dios nos hace responsables a cada uno de nosotros. Que Dios los bendiga. Gracias.